Welcome to channel 44 Edi Piliang. Nah, ko dunsanak, awak caliak rumah gadang ko yang tujuah jandela tadi tu, dari ateh. Di sekitar Tigo Suku Canduang ko banyak rumah gadang-rumah gadang dunsanak. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Nah, sia namo Mak, Mak? Namo Amak Sinet. Sinet. Ya. Oh. Mak, suku Amak Jambak. Suku Amak Jambak. Ya. Iko awak ka ado di Canduang, Mak, yo? Ya. Apo namo nagari keteknyo? Oh, Tigo Suku kampuang ketek. Ah, Tigo Suku. Apo sajo sukunyo ko, Mak? Oh, Sikumbang ado. Apak tadi Sikumbang tu. Oh, Sikumbang. Iyo, ah, tu? Pulang ka rumah bako. Ka Jambak. Ka Jambak. Iyo. Sudah tu, suku apo lai? Oh, suku Pili. Suku Pili. Iyo. Pili ado, Mak, yo? Iyo. Banyak yo, Mak, yo, siko? Caniago. Ah, Caniago. Iyo. Iko rumah gadang Amak ko tamasuak agak gadang, Mak, yo? Iyo, iyo. Jadi, gadang. Rumah gadang suku Jambak, yo? Iyo, suku Jambak. Ah, jadi, Mak, kiro-kiro kan ko rumah gadang awak ko, nenek moyang awak yang mambuek. Iyo. Nah, kiro-kiro manuruik awak, iyo, lah bara keturunan, lah bara keturunan urang turun di siko ko? Lai ampek atau limo? Lah labiah. Apak wak babini ka rumah amak wak ka siko. Ah, lah bantuak iko jo rumah. Lah ado jo rumah bantuak ko. Oh, berarti lah mungkin ado kiro-kiro ampek keturunan atau limo keturunan lah ado lah. Alah. Jadi nan iko ko baru lah tahu amak manuka. Oh. Nan papan di lua ko. Oh, papan. Iyo. Lantainyo masih elok? Lantainyo saparo lantai palupuah, buluah. Ah, iyo. Ah, nan saparo lah lantai papan. Ah, saparo lantai papan. Iyo. Dinding-dindingnyo masih dinding tadi yo, ko yo? Ah, dinding tadi yo. Ah. Nan di amak tu lah mak tukai jo lambar seri. Oh, jo lambar seri. Iyo, nan di ateh amak. Jadi, kabanyo di muko ko ado lo rangkiang, Mak, yo? Iyo, rangkiang ado ampek buah dulu. Yo. Jadi, siko ciek, tangah tu ciek. Itu salah ciek, itu ciek. Oh. Jadi, dek lah condong, urang ka mambuek rumah, kan turun tanahnyo. Yo. Ah, tu tanah nan turun tu lapuak kaki rangkiang tu. Oh. Ah, pado diimpok no anak cucu. Yo. Ah, lunggak sajo. Ah, jadi itu nan lai awet, ndak tabisi dari tanah. Iyo, iyo, iyo. Ah, iyolah, Mak, itu sajolah, Mak. Mudah-mudahan Mak bisa marawek rumah ko, tarang si rumah sagadang ko. Iyo. Memang payah maraweknyo ko, Mak. Iyo, itulah. Iyo, kecek apak wak dulu, rawat se lah iko, kalau tabuek abih sawah sadonyo, indak ka tabuek rumah doh. Ah, iyo, batua tu. Ah, tu dirawat se iko. Iyolah. Ah, tarimo kasih banyak, Mak, yo. Mudah-mudahan Amak sehat walafiat, sadonyo murah rasaki. Samo-samo. Ah, assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Ah, ko dunsanak, awak caliakan rumah ko tamasuak yo gadang, yo panjang pulo. Awak caliak ciek, duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah. Ado tujuah jandela dunsanak. Jadi, kalau yang tujuah-tujuah ko ndak putuih-putuih doh dunsanak jandelanyo. Jadi, awak paratian rumah gadang ko, walaupun ukirannyo saketek-saketek, tatapi laweh bana dunsanak. Memang iyo memang rumah gadang. Tadi kecek amak tu rangkiangnyo ado duo. Kini ko tingga ciek dek lah runtuah. Di Tigo Suku Canduang ko memang banyak rumah gadang-rumah gadang nan paralu dilestarikan. Nah, awak caliak dunsanak ko rangkiang-rangkiangnyo. Nah, rangkiang-rangkiangnyo ko dulu fungsinyo untuak manyimpan padi. Nah, tu. Nah, ko dunsanak. Nah, yang sabalah ko ndak rumah gadang tu. Iyo laweh bana dunsanak. Lahannyo, pakarangannyo memang sanang mato mamandang dunsanak. Dunsanak, Tunggak Rangkiang nan alah rabah dulu, kini ko masih ado. Dan buliah dikategorikan kayunyo masih agak kareh dunsanak. Yo, ndak talok gai di garuji. Jadi ndak talok di garuji kayu doh, Mak, yo? Di sinso. Di sinso baru talok. Oh, iyo, dunsanak, jadi tamasuak agak kareh kayunyo ko. Jadi awak caliak. Jadi diakik. Ko nampak pamukaan kayunyo mah agak kareh. Ndak talok doh dimakan rayap nampaknyo lah. Assalamualaikum, Farel. Farel kelas bara kini? Kelas 3 SD apa SMP? SD. Parasaan Farel lai sanang tingga di rumah gadang? Sanang. Lai lapang rumah gadang di dalam tu? Lapang. Bisa bamain-main bagai di dalam tu tu? Main bola bagai? Iyo, itulah dunsanak, iko cucu-cucu paunyi rumah gadang, mudah-mudahan tacapai cito-citonyo. Cito-cito Farel? Jadi polisi, tentara, jadi insinyur, jadi pilot. Tahu, jadi dokter. Lah. Iyolah tu dunsanak. Iko rumah gadang yang tigo suku tadi dan kegiatan ekonomi yang ado di siko. Tarimo kasih banyak dunsanak, jan lupo subscribe Edi Piliang Ampek-Ampek.